So pini ke lapen lasi keselam pon nangtum aphan. Kardom kadokave aphan ta. So neli channel along nangtum kadokave aphan ta welcome lo. Lapen lam abang bisi soi-elo, pini abang ke direct recipe abang le pangcheng pon thu-iklo na. A recipe abang ke lalo, nanglitum dak theklong iji picture pabot pet na hedi. Bonta neli nangthan pon-ikpo, pini recipe ke themuke achutney si selam ponji. So themuke kaprek kaprek keselam ta do hedi, bang bang atum keselam, nangtum YouTube along lale lang ta thek ponlongji, ba Facebook along le lang ta theklongji. Anuttin ta kopi koson son si keselam pon ma la, anuttin ta che-share ponlo, lasi neli ta, neli kosonsi themuke chutney hem along selam pon ma, laso recipe abang si neli nangthan che-share pon-ikpo. Tangte kopi pisi kenai ma, ahormu abang le sikdam pon-iklo na, nanglitum ta nanglangdun-iknon. Jongsi nangli ning dok pulotangte video abang like pi-iknon, nangtum comment along ta nangthan pachini-iknon. Tangte video abang le start pon-iklo na. Ke bang oi ta ano, lake themuke, ke lake hem kachu-e abokbok hedi. Bokbok aso ta do, akethe ta do jo. Hako mo phit. Lahai ke asomar atum abang lo ke jo. Lahai ke kethe atum lo, hem kachu-e abokbok lo. Ke lake themuke jo. Lasi non abang ke mane themuke apor lo mati dei. Apor mane athemuke ta kangtang thupo hedi. Lasi ne bang recipe keselam tang do, laso recipe nangthan che-share pon-ikpo pulo. Arjiding olo neli video shoot kori ke bonta nang che-share pon apor avedetlo, lasi non abang nang che-share pon-ikpo, lake themuke lo, lapen lake akangtang thu-an abang lo hedi, amu chome an lo, hala abo kechome ahut abang ta do, hala abang ke ahu pen chat pensi chome lo hedi, ahu kinangpo, anke la kilir ahu abang kinangpo, themuke pu rot pet pet nangpo he. Lapen pini abang ke neli lason abang ke lo, pini abang ke neli la jangthu vit pon-e jat-et hedi, kaprek style si selam ponpo pulo, la amu the-o lo mati dei. Lapen abo abang ke non abang ke arak kedo apor lo, amatsi amu, arak abang ke choponpe lo hedi. Lasi non abang ke la jangthu vit pon-etpo, anke kiphi si phi ponpo pulo. Pini ke themuke hedi, kiphi si choponji. Lapen nanglangdun-iknon, koson son si keselam pon ma. Lapen nanglitum koson son si keselam ma hedi, ketun pon ma, ketun tong kecho ma, chutney tong kecho ma, neliphan mo than pachini-ik tha. Nelitum ahut pen ke ketun si chocho, pini abang ke kalilo, ketun kalilo, pini ke kiphi si choponji pu jalo, jo lang-iknon. Lason me along si phi ponpo pu jalo hedi, gas along. Amu the-o lo ekdom ingtang pikpik an lo hedi, lasi ladak jangthu vitlo pulote asap so mene sekder setpo pu jalo, amatsi jangthu vit phrui lo, anke lapu phi ponlo jo. Lapen la themuke athe hedi ke neli kechocheng anke nening hanghedet ason mane angnim tan hak asonsi do hedi. Lapen aphi ne mena choselam pamelo ladak, kipidun aseng anta mane angnim apavedetji aphan hedi. Ladak, ason ason pidunlo, harsun, menthu, jo lason pidun me hedi, angnim abang komsomlo, amat a-taste abang si chome thu arelo, amat nening dokpiklo non ke hedi. Neli hithi longle dam tadi themuke theklong longlo pulote vanveklo neli ke, chomepiklo. Neli lason thengpi athe ta lason chomeji marek pu hedi ne tinte. Mane nelitum athu, nepei atum athu ke lason athe abang ke kecho pu neli theklongle pinlang. Mane neli bihek pen ta cholongle pinlang. Alam abang ke, lapen ladak neli ason ason kipidun do pu lahai helo jo, lake themuke lo mati dei, lake philo, anke bokbok pidunlo, anke lake ingti dok menthu, birik, lapen harsun kelok ta hedi, lake phi angnim abang ekdom nemprupik mati dei, amatsi neli kiphi si pidunlo, harsun kelok ipi lo he. Mane nangli themuke ko-an ma kipi jo lason lo, langrai nangpo halahai abang ta hedi. Nangli mek mek ni kipi chot ke angnim avedetji mati dei, amatsi neli la themuke abang ke sarita ne pasta ne do neli kiphi hedi, sarita bon. Anke la bokbok ta thethom pilo, birik abang ke sodak la nangli ning hanglo, nangli ko-an ma ipiji keso tong chui ma, so-e tong chui ma ning hanglo. Ingti dok menthu ekdom athu jangring jat hedi, akethe ejonlo kipi, lapen birik pidunlo, menthu, anke dak harsun ke-er dolang kipiji hedi, pen harsun kelok abang ke ekdom ahu, phi-et anlo jo, ahu pen pensi kiphilo he, angnim ingni mepiklo. Lasi non abang ke lang-iknon, la neli themuke kehek loklo jo. Ke-ik hela, neli ta ekdom ter-i thu arelo, bonta thangthe lake charsam en nangpo, anke amu ansi en pon chotlo lang-iknon. Adhok la abo akangdu abang ke hek ponlo he, hek un-e abang ke en-edetlo, la amu ansi en pon chotlo. Lapen menlo ekdom ingduk nur nur an hedi, nangli pharlep dun voi nangpo kiphi ta, la men men kibi pen pasek lo rajat ke lake athemuke athe amu abang hedi menmedetpo, sek hak hak detpo mati dei. Amatsi la pharlep dun voi nangpo anke kemen ta chirintipo. Lasi non abang ke themuke neli hek pon bomlo. Pen bokbok ta ahu lason hek pon-etpo pulo jo. Lapen bokbok ta nangke hem abokbok si pidunlo mati di, ekdom thorsetlo. Hithi pen van abokbok asonte hedi, jong hele apo abokbok ong sete hedi thorthedet ti, ekdom dokloi ason dokok titi. Lasi non abangke hem along kacho-e abokbok si lik damlo, anke lasi piponlo jo. La-an lo non neli kepiponji ahormu an ke di, birik, dhuniya, bokbok, menthu, harsun kelok, harsun ke-er, kethemu ke jo la-an. Anke ingti pidunpo he. Lapen harsun ke-er abangke neli non tokdunde lang, lake last si pipo hedi. La kangtang ahormu an abang la tok-et lang, harsun ke-er abangke mo last si pidunpo pulo. Lasi kosonson ma keselam a-process nanglitum kecheng pen kejut an nanglangdun-ik noi, anke chini-ikpo, anke chuta chomesenpo pulo. Lasi non patep daprang aphan pu hedi, kecheng themu ke athe amu abang hedi, lapu tok-ikdet lang jo. La tok patep ni anlo, ang la ingno jo. Amu le ar-etlo mati di, nangke dak pidunpo, harsun kelok, lata kephi si pidunlo mati di. Nempru-piklo. Dak chobai te nanglitum son choselam-ik tha, neli menthu, ingti dong menthu ta hedi chutney chome-o mati di, angse lapu ketok patep ni nangpo. Anke chome-olo, amatsi neli ingti dong menthu si pidunlo, lapen birik pidunlo, la bokbok ke kemen tanglo mati di, lake pu berlam lam achoklo. Ke dak harsun ke-er ta pu pidunlo jo. La-an cholo kepidun ke. Lapen la ingnon, jo lahelo chutney jo, pini ke birik ta sodaklo. Lapen chuta chomepiklo. Chono dak pu asonte neli video selam-et tame chono dak pu nangthan nangche-share ponpedetji. Non abangke chomesen amatsi neli video ta nangthan nangche-share pon-iklo. Lapen nanglitum jongsi neli recipe keselam nangli ning dok pulote hedi like, comment pi-ik noi. Lapen nangli jirpi jirpo aphan ta che-share pon-ik tha. Lapen nanglitum kosonson si ketun ma hedi, keselam pon ma, neli than than pachini pon-ik tha, neli ta halason kecho-i aphan kechoselam-i aphan bor-ithu-ikpo. Lasi pini keselam pon a-recipe ke lalo, themu ke bokbok chutney hedi, hem along cho-e bokbok lo, themu ke bokbok lapen menthu a-chutney lo, lapen chomesen nangthan ta nangche-share pon-iklo. Lasi pini video ke daksi ington-ikpo, kadokave aphan ta dome thakme, ako mo kaprek a-recipe le chetongthi-iklonang. Dei, kardom.